Георгий Прокопьевич Башарин, историческай наука доктора, профессор, саха норуотун сүүрбэһис үйэҕэ биир саамай талааннаах киһитинэн буолар. Кини сүрдээх улахан кылаатын наукаҕа уонна Саха сиригэр общественнай өй-санаа сайдыытыгар киллэрбитэ. Георгий Прокопьевич 1938 сылтан 1992 сылга дылы науканан утумнаахтык дьарыктаммыта. Ити быыһыгар кини Саха сиригэр общественнай үлэҕэ актыыбынайдык кыттан, республика Үрдүкү Сэбиэтигэр депутатынан талылла сылдьыбыта. Партийнай үлэҕэ кыттар буолан 1966 сыллаахха партия 23 съеһин делегата буолбута. Кэнники Саха сиринээҕи Саха сиринээҕи уобаластааҕы партийнай конференцияларга уонна Саха ССР обкомун чилиэнинэн хаста да талыллан үлэлээбитэ. Кини үлэлэрэ барыта 500-тэн тахса научнай үлэлээх, ол иһигэр отучча 29 улахан кинигэни бэчээттэппитэ, 29 кинигэни редакциялаан таһаарбыта, уонча кинигэни буоллаҕына кини редактор быһыытынан хомуйан, таҥан оҥорон таһаарбыта. Инньэ наукаҕа кылаата улахан улахан Кини көрдүк кылааты киллэрбит учуонай манна диэн эттэххэ аҕыйах буолуон сөп. Кини таһаарбыт кинигэлэрэ барыта норуокка киэҥ билиниини ылбыттара. Холобур, 1956 сыллаахха Саха сиригэр социальнай-экономическай сайдыылар историялара диэн 10-ахсыс үйэ ортотуттан 19 үйэ бүтүүтүгэр дылы кэмэ хаппыта. Бу кинигэтэ Буотул Аххан наукаҕа суолталаах этэ. Саха сиригэр сири бас билии, сири оҥоруу бары көрүҥнэрэ хайдах сайдыбыттарын, сир боппуруоһугар ханнык кылааска утарсыылар баалларын барытын хаппыта. Бу кинигэ бу кинигэҕэ кини диссертацияны көмүскээбитэ. Маҥнай 1905 сыллаахха, онтон иккистээн 1956 сыллаахха бу кинигэни көмүскээн доктор буолбута, наука доктора. Бу кинигэ 1957 сыллаахха Ленин аатынан, Владимир Ленин аатынан государственнай бириэмийэлэр чөлүгэр түспүттэрин кэннэ история институтун мэктиэтинэн Ленинскэй премияҕа түһэриэххэ сөптөөх үлэ диэн рекомендацияны ылбыта. Ол гынан Башарин политическай өттүнэн буруйдана сылдьар буолан, ханнык да докумуон оҥоһуллан, бу кинигэ Ленинскэй бириэмэҕэ кыайан түһэриллибэтэҕэ. Ити кэнниттэн бу 1987-90 сылларга кини Саха сиригэр сири оҥоруу сайдыыта диэн икки томнаах эмиэ кинигэни таһаарбыта. Манна 17 үйэттэн 25 үйэ бүтүүтүгэр дылы Саха сиригэр сири оҥоруу культурата ол историята үөрэтиллибитэ. Башарин манна сүрүн түмүгэ маннык. Сахалар норуот быһыытынан аан дойдута норуоттарын цивилизациятыгар хотугу эргэмтэҕэ ирбэт тоҥноох сиргэ сири оҥоруунан дьарыктаныахха сөбүн дакаастаабыта. Бу сахалар цивилизация айдыытыгар киллэрбит биир саамай улахан кылааппыт буолар. Маҥнайгы улахан кылааппыт сахалар хотугу эргимтэҕэ Муустаах муораҕа тиийэ ынах сүөһүнү иитиэххэ сөбүн эмиэ дакаастаабыппыт. Инньэн хаһаайыстыбаны өттүнэн сахалар аан дойду норуоттарын культураларын, материальнай культуратын сайдыытыгар итинник кылааттары киллэрбити кини иккиэннэрин тэҥҥэ үөрэппитэ. Ол кэнниттэн Георгий Прокопьевич биир үлэтэ үйэтин тухары кинини үөрдүбүтэ даҕаны, эмиэ моһуоктаабыта. Ол курдук кини 1944 сыллаахха Саха үс реалист сырдатааччыта диэн кинигэни таһаарбыта. Бу кинигэҕэ кини Саха сиригэр 1917 сыллаахха дылы общественнай өй-санаа, дьон өйүн-санаата хайдах сайдыбытын, ханнык хайысханан сайдан испитин ол, ол историятын үчүгэйдик үөрэппитэ. Ол үөрэтиитигэр кини аҕыйах түмүктэрэ арыый да сыыһа оҕустук тугунан этиллибиттэрэ. Ол онон сибээстээн кини элбэхтэ мөҕүллүбүтэ, кинини элбэхтэ үгүс чинчийээччилэр туохтаабыттара, кириитикэлээбиттэрэ. Бу кинигэ национализмҥа национализмы күөртүүр диэн библиотекаттан хомуйан ыланнар уоттаабыттара. Биэс сылларга Саха сирин үс реалист сырдатааччыта диэн кинигэни. Онтон бу кинигэ кэнники 1987 сыллаахха иккистээн бэчээттэммитэ. 90 сылларга эмиэ тахсыбыта. Инньэн бу кинигэ үрдээх муодалаах кинигэ этэ. Ол гынан кини историческай суолтатын билиҥҥи дылы сүтэрэ илик. Манна сахалары националистар диэн буруйдууллар этэ бу кинигэнэн сибээстээн. Ону Башарин сахалар националист буолбатахтар диэн. Кинилэргэ бэйэлэрин национальнай культураларын сайыннарарга бэйэлэрэ омук быһыытынан уратыларын уонна кинилэр көҥүллэрин иһин саха бастакы суруйааччылара туруммуттара диэн дакаастаабыта. Ону кинилэр былыргы өйдөбүлүнэн кинилэри баттыыр, сахалары баттыыр ыраахтааҕы былааһа этэ. Ыраахтааҕы былааһа буоллаҕына саха эригэр чиновниктара, губернатордар игиннэр, полициялар барыта сахалар өйдүүлэринэн нууччалар этэ. Ол иһин саханы сырдатааччылар, саха көҥүлүн иһин охсуһааччылар маҥнай самодержавие ыраахтааҕы былааһын, ол аата нуучча былааһын утары барыахтаахтар этэ. Бу кини маны көрдөрбүтэ буоллаҕына, нууччалары утары барыы буолар национальнай хамсааһын диэннэр кинини буруйдаабыттара төрүттэрэ онно этэ. Ол кэнниттэн Башарин кэнники Саха сирин уонна Сибиир историятын үөрэппит учуонайдар үлэлэрин ырытан икки кинигэни таһаарбыта. Бу кинигэлэр эмиэ улахан мөккүөрү таһаарбыттара. Башарин бэйэтин бары үлэлэрэ марксистскай-ленинскэй теориянан, методологиянан суруллубуттара. Ол быһыытынан кини ханнык баҕарар обществоҕа баттыыр, батталлаах кылаастар, баттаммыттар бааллар диэн, ханнык баҕарар кырдьык, ханнык баҕарар история бу баттаммыт норуоттар тустарыгар үлэлиир көрдүк буолбута. Инньэн баайдар, буржуазия, феодаллар идеологиялара кинилэр өйдөрө-санаалара наар критикаҕа түбэһэр этэ. Бу икки кинигэтигэр Башарин бэйэтин бэйэтэ билинэринэн саха эрэ уонна Сибиир норуоттара бэйэлэрин баҕаларын өттүнэн, бэйэлэрэ көҥүллэринэн, бэйэлэрэ сөбүлэҥнэринэн Россия, ол аата нуучча судаарыстыбатын састаабыгар киирбиттэрэ диир. Бэрт кыра утарсыылар бааллара, ол гынан бу утарсыылар улахан сабыдыаллара суох этэ диэн. Ол иһин кини «Добровольное вхождение народов Сибири в состав Российского государства» диэн термини туттар этэ. Хороҕор обхождение диир этэ. Онтуотун араастык барытынан дакаастаабыта. Атыттар буоллаҕына, атын историктар присоединение Сибири дииллэр этэ. Присоединение Сибири к, Якутск, к русскому государству диэн. Бу эмиэ, эмиэ сөптөөх термин. Бу термини тутааччылар нуучча хаһаахтара, нуучча судаарыстыбатын сэриилэрэ, Сибиир омуктарын сэриилээбиттэрэ, сорохторун сэриилээбиттэрэ, сорохторо куттананнар эйэ быһыытынан нуучча судаарыстыбатын састаабыгар киирбиттэрэ дииллэр. Ону буоллаҕына мин Башаринтан ыйыппытым бу присоединение диэн термин туох куһаҕаннааҕый диэн. Ону кини эппиэтэ чуолкай этэ. Бары присоединение дииллэр, иннэ туох да куһаҕан суох, ол гынан бары истэригэр, бэйэлэрин санааларыгар син биир захват, завоевание, насильственное присоединение диэни өйдүүллэр диир. Онон ити термин икки өйдөбүлү биэрэр. Ол табыллыбат диэбитэ. Историческай событиены үчүгэй эбэтэр куһаҕан диэн ыаналаахтааххын. Оттотунан ылбат биэрбэт сыананы кини оччолоон сөбүлээбэт этэ. Ол иһин кини бу вхождение диэн адьаһын чуолкай өйдөбүлү биэрэр, онон бу термин ордук табыгастаах диye. Ол гынан присоединение диэн термини тутуһар дьоннору кини туох да диэн мөхпөт, түрүйбэт этэ. Улаханнык критикалээбэтэҕэ. Ол кэнниттэн кэнники Георгий Прокопьевич Хеттоны сыллар оттолоругар Саха сиригэр Саха сирин 19 үйэ бүтүүтүгэр 1917 сылларга социальнай-экономическай сайдыыларын историятын суруйбута. Бу кинигэтигэр кини бу иннинэ эмиэ маннык тиэмэҕэ кинигэни таһаарбыт Захар Васильевич Гоголев диэн историческай наука докторын үлэтин улаханнык критикалээбитэ. Инньэн бу кинигэ бу кинигэ эмиэ айдааннаах буолбута. Ол түмүгэ маннык. Захар Васильевич Гоголев бэйэтин кинигэтигэр 1800 80 сыллартан 1917 сыллаахха дылы Саха сиригэр капитализм сайдыбыта диир. Капиталистка сыһыаннаһылар бааллара, буржуазия уонна пролетариат диэн кылаастар үөскээбиттэрэ, торговай промышленнай капитал баара диэн дакаастаабыта. Мануфактуралар бааллара, ремесло баара, атыы-эргиэн сайдыбыта. Онон түмүгэр Захар Васильевич Гоголев этэринэн Саха сирэ 1917 сыллааҕы революциялар кэннилэриттэн капитализмтан социализмҥа киирбитэ диэн буолар. Онтон Георгий Прокопьевич бэйэтин үлэтигэр Саха сиригэр 17 сыллаахаллы патриархальнай, феодальнай сыһыаналар сыһыаналар сабардыыллара диэн эппитэ. Ханнык даҕаны капитализм суоҕа, Саха сиригэр промышленность сайдыбатаҕа, биир эмэ сирдэргэ сири сиртэн баайа хомуйар добывающай халаалар бааллара диирэ, кыра атыы-эргиэн баара, промышленнай капитал суоҕа, ханнык да фабрика, собуот, онно-маннык промышленнай производство суоҕа диир. Түмүгэр Башарин 1917 сыллааҕы өрөбөлүүссүйэлэр кэннилэриттэн саха эрэ феодальнай, патриархальнай тутултан социализмҥа киирбитэ. Өскөтүн Георгий Прокопьевич Башарин Түөрүйэтэ сөп буоллаҕына, ол аата саха эрэ феодальнай тутултан, чэ быһа диэххэ, феодальнай тутултан социализмҥа киирбит буоллаҕына, саха эригэр буржуазиян буржуазнай тутул, капитализм сайдыбатах буоллаҕына, саха эригэр буржуазнай национализм диэн буортулаах түөрүйэ уонна практика олохсуйар уонна үөскүүр кыаҕа суох. Капитализм суох, буржуазнай строй суох, буржуазнай буржуазия кылаас быһыытынан суох. Оннук түбэлтэтигэр хантан даҕаны халлаантан түһэн сахалар буржуазнай националист буолар кыахтара суох. Өскөтүн оннук буоллаҕына 1917 алтан дьэ 1920 сыл сүүрбэһис сыллар ортолоругар диэри Саха сиригэр тэриллибит бары общественнай, политическай түмсүүлэр, холобур, саха омук, саха аймах диэн обществолар, бу иннинэ буоллаҕына федералистар сойуустара, атын да тэрилтэлэр бары бу пропагандистскай, сырдатар, омук культуратын сайыннарар эрэ тэрилтэлэр этилэр. Кинилэр салайааччыларын кырдьык саха интеллигенциятын бэрэстэбиитэллэрэ этилэр. Бу дьоннорбут Сэбиэскэй былаас били маҥнайгы сылларыгар Сэбиэскэй былаас күүс өттүнэн дьаһайар политикатын кырдьык утарбыттара. Сорохторо повстанецтар диэн, ол аата бандьыыттар кэккэлэригэр киирбитэ, сорохторо ылбат-биэрбэт позиция сылдьыбыта. Ол кэнниттэн кинилэри националистар диэн сэбиэскэй былаас бары салайар үлэлэриттэн үүрүллүбүттэрэ. Ол түмүгэр кинилэр тэрийбит бары общественнай холбоһуктарын барытын кэнники историктар барыта националистар холбоһуктара, национализмы пропагандалыыр тэрилтэлэр диэн буруйдууллар этэ. Инник буруйдаһан кэнники эрэ тохтообута. Бу уларыта тутуу кэнниттэн история буолбут событиялары туохтары событиялары сыаналаһан арый доларыйбыт, мүлүрүйбүт кэмигэр мөккүөр онно эмиэ хаҕаламмыта. Ол кэнниттэн билигин Адьаһын чуолкайдык этиэххэ наада, бу саха омук, саха аймах итиннэ да тэриллибит араас общественнай хамсааһыннар, общественнай тэрилтэлэр, сойуустар, обществолар ханнык да националистар түмсүүлэрэ буолбатах. Манна ханнык да национализм суох. Манна кинилэр маҥнайгы аһааччынан кырдьык саха интеллигенциятын бэрэстэбиитэллээбиттэрэ, олор дьылҕалара туспа. Онтон кинилэр буоллаҕына саха норуотун культуратын, саха норуотун искусствотын, саха норуотун литературатын өйүн-санаатын сайыннарарга туруммуттара, сахалыы үөрэх, билии-көрүү сайдыытыгар үлэлээбиттэрэ. Ону буоллаҕына биһиги бугатын хойуккааҥҥа дылы бу бары буржуазнай националистическай тэрилтэлэр диэн мөҕө-үөҕэ ыдьыбыппыт уонна киһилии үөрэппэт этибит. Билигин тахсыбыт Саха сирин үс туомнаах историятыгар үһүс туомугар бу вопрос киһилии быһаарыллан турар. Ханнык даҕаны националистическай маннык тэрилтэлэр суохтара диэн. Тоҕо диэтэххэ, саха сиригэр капитализм хаһан да сайдыбатаҕа диэн. Инньэн кинилэр бары реабилитацияланан тураллар. Георгий Прокофьевич Башарин биир мөккүөрү таһаарбыт үлэтинэн Алексей Елисеевич Кулаковскайы Өксөкүлээх Өлөксөйү сыаналааһын буолар этэ. Бу иннинэ, Башарин иннинэ, 1943-44 сыллар кэннилэр иннинэ уонна 1952 алтан чэ 1980 чэ туох диэххэ сөбүй хеттуону сылларга дылы Кулаковскайы Өксөкүлээх Өлөксөйү нар буржуазнай националист дииллэр этэ. Буотун норуоту утары барбыт киһи көрдүк, туох да туһаны оҥорботох киһи көрдүк, сүгүн билиммэттэр этэ, айымньыларын барытын куһаҕаннык сыаналыыллар этэ, бэйэтин буржуазнай националист диэн эмиэ оннук сыанабыл буолар этэ. Аҕыйах литературнай айымньылара кырдьык бу литератураны төрүттээбитэ оннук-маннык диэн иһин сөпкө гыналар бу уопсай гынабыла улахан куһаҕан этэ. Норуокка норуот кыайан өйдөөбөт этэ. Ону Башарин үйэтин тухары Кулаковскай сырдатааччы, Кулаковскай демократ этэ диэн Кулаковскай норуот көҥүлүн, норуот үөрэҕириитин, норуот былааһын иһин охсуспута, норуот культуратын уонна литературатын чинчийбитэ, уус-уран айымньыларын хомуйбута, өс хоһооннорун эҥиннэрин барытын хомуйбута, эҥиннээбитэ диэн кини хайгыыр этэ. Онон Кулаковскай сырдатааччы, демократ, тылы үөрэтээччи, литератураны аҕалааччы иҥин быһыытынан көрдөрө сатыыр этэ. Манна бу улахан утарсыылар буоламан кэнники син уҕараабыттара, Кулаковскай оннун булбута. Онтон 1992 аллаахха Саха Республикатын саамай үрдүкү государственнай бириэмийэтинэн Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан бириэмийэ олохтоммута. Бу бириэмэни аан маҥнайгынан Георгий Прокопьевич Башарин ылбыта. Кини өлүөн аҕыйах уонча эрэ хонук иннинэ бу бириэмэни киниэхэ туттарбыттара уонна маҥнайгы нүөмэрдээх дастабырыанньаны биэрбиттэрэ. Онон Георгий Прокопьевич үлэм кырдьык кыайда диэн үрдээҕин астынар этэ. Кулаковскай дьэ оннун булла диир этэ. Кырдьык, билигин Кулаковскай туһунан ханнык да мөккүөр суох, кыраны тугу ыыспыта, туох алҕаһа алҕаһа, туох итэҕэстээҕэ барыта биллэр, туох үчүгэйдээҕэ эмиэ барыта биллэр. Онон кинини Кулаковскай билигин оннун булбутугар Георгий Прокопьевич Башарин учуонай уонна чинчийээччи быһыытынан эмиэ улахан кылааты киллэрбитэ. Маны саха эрин саха норуота барыта билинэр. Кулаковскай аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ билинэллэр этэ. Билиҥҥи дылы Башарины сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Бу кэнниттэн Георгий Прокопьевич олохтон туоруон эрэ иннинэ Саха сиригэр 1921 сылтан 25 сылга дылы буолбут событиелары ырыппыта. Кини бырытыытыгар Саха сиригэр баар былаас уорганнара, ол аата Губбюро, Российская коммунистическая партия Саха сиринээҕи бюротун, Губрепком уонна Самнарком 1922 сыллаахха ахсынньы тэриллибит былаас уорганнарын политикаларын ырыппыта, ханнык политиканы ыыппыттарын. Ол атыны кини чинчийбэтэҕэ. Бу спортивнай, гражданскай, революционнай былаас органнарын ыыппыт политикаларын ырыппыта. Манна билигин мөккүһүөххэ сөп, ол гынан биирэ чуолкай. Георгий Прокопьевич этэринэн, бу былаас органнара барыта Россияҕа барбыт, бара турар политиканы политика халҕааһыннара буолар этэ диэн. Кинилэр ыыппыт үлэлэрэ-хамнастара барыта Россияҕа барбыт политика, идеология халҕааһыннара этэ. Кинилэр Саха сиригэр барбыттара. Ол гынан сорох бириэмэ кинилэр Саха сирин уратытын кыайан учуоттаабаттар этэ. Онон сыыһалар илиннэр бааллара, ол гынан сыыһалар бары көннөрүллүбүттэрэ диир. Ол кэнниттэн саха норуотун буугатын аҕыйах бырыһыана. 1917 сыллаах биэрэпис түмүгүнэн саха норуота 200 бианча, 270 тыһыынча киһи буоллаҕына, улахан улахан туга улахан дьоно үлэһиттэрэ. Онтон баара-суоҕа чэ 2-3 бырыһыаннара эрэ бу сэбиэскэй былааһы утары хамсааһыҥҥа кыттыбыттара диир. Кини сыыппаранан дакаастыыр барытын. Онтон уратыта, холобур, саха норуотун 96-97 бырыһыана сэбиэскэй былааһы төрүт утары барбатаҕа диир. Инньэн саха норуотун бу гражданскай сэриигэ сэбиэскэй былааһы утары барбыта диэн буруйдааһын төрүт контрреволюцияҕа барбыттара диэн буруйдааһын табыллыбат. Кини иннинэ буоллаҕына бу иннинэ үгүстэр, ордук Новороссийскай учуонайдара саха норуота дьэ повстанчествоҕа, сэбиэскэй былааһы утары барбыт контрреволюцияҕа маассабайдык кыттыбыттара. Георгий Прокопьевич маны утарар этэ уонна кырдьык адьаһын чаҕылхайдык саха норуотун быыкайкаан бырыһыана үс, икки, үс эрэ бырыһыана контрреволюцияҕа кыттан сэбиэскэй былааһы утары барбыттара диир. Инньэ гынан кини эмиэ норуотун көмүскээбитэ. Манна араастаан мөккүһүөххэ сөп, утарсыахха сөп, ол гынан баар сыыппаралары, баар чахчылары хайдах да туораппаккын. Онон Георгий Прокопьевич бэйэтэ хаһан баҕарар билинэрин курдук наукаҕа чиэһинэй сыһыан наада диир этэ. Барыта чиэһинэй, кырдьык уонна сиэрдээх буолуохтаах диэн. Инньэн Георгий Прокопьевич үөрэппит событиелара, дааталара, араас хамсааһыннар, обществолар, кинилэр историялара уларыйбат. Арай билиҥҥи ханнык баҕарар үйэҕэ, ханнык баҕарар көлүөнэҕэ кинилэри сыаналааһын, кинилэр миэстэлэрин уонна оруолларын быһаарыы эрэ уларыйар. Онтон чистай туох буолбута буолбута, ону сыаналааһын эрэ уларыйар. Ол гынан Георгий Прокопьевич ол саха норуотун үс эрэ бырыһыана, үс бырыһыанын кэриҥэ контрреволюцияҕа кыттыбыта диэнэ хайдах даҕаны уларыйбат. Ханнык да утары дакаастабыл булар кыаллыбат. Онтон дьэ бу кырдьык 1921 сүүрбэ сыллааҕы хамсааһыны араастаан сыаналыахха сөп. Сорохтор гражданскай сэрии дииллэр, сорохтор повстанчество дииллэр, ол аата национально-освободительная борьба якутского народа дииллэр. Иҥин рано сыана барыта баар. Сорохтор буола Тойонская буржуазная контрреволюция дииллэр. Чэ, иҥин рано да барытын сыаналыыллар. Ордук ол сыаналааһын эрэ уларыйан сөп, онтон төһө киһи кыттыбыта уонна саха норуотун ханнык чааһа кыттыбыта барыта биллэр. Инньэн бу Башарин үлэтин биир саамай түмүгэ иннэ сытар. Оҕордук ол кэнниттэн Георгий Прокопьевич наукаҕа кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ улахан кылааты киллэрбитэ. Георгий Прокопьевич 1905 сылтан 1990 сылга маҥнай педагогическай институкка, онтон университекка история диэн студеннар научнай-чинчийэр куруһуоктарын салайааччытынан үлэлээбитэ. Ол аата история халаатыгар үөрэнэр студеннар бэйэлэрэ баҕаларынан ханнык баҕарар тиэмэни ыланнар ону үөрэтэллэр этэ. Ол тиэмэлэрин үөрэтэннэр кинилэр реферат суруйаллар, курсовой үлэ оҥороллор этэ уонна студенческай конференцияга дакылааттыыллар этэ. Кружок занятиелары кытта. Манна Георгий Прокопьевич этэргэ дылы 4 сыл бу куруһуогу салайбыта. Ону билиниэххэ наада, итинник үлэлээбит куруһуок университекка аҕыйах. Оннуктар бааллар атын факультеттарга, атын специальностарга ол гынан биир уһуннук үлэлээбит куруһуогунан бу кырдьык Башарин салайбыт история куруһуога этэ. Ону дьиҥин бэлиэтиэххэ, билиниэххэ наада. Башарин бэйэтэ дьоннору наукаҕа угуйар этэ уонна научнай салайааччы буолан Кини салалтатынан 19 киһи наука кандидаттара буолбуттара. Олортон 17 киһи историяҕа наука кандидаттара буолбуттара, икки киһи Георгий Романович Кардашевскай уонна Егор Сидорович Сидоров тыл наукатыгар, тылга наука кандидаттара буолбуттара. Бу дьоннор испииһэктэрин мин оҥорбутум, историяҕа барыта баар. Авторефераттара кырдьык баар. Онон бу барыта дакаастанар сымыйа буолбатах. Ол кэнниттэн Башарин сүбэлээн, амалаан, ыйан-кэрдэн биэрэн, маннык оҥоруохха, инник гыныахха, ону үөрэтиэххэ диэн үс киһи наука, наука доктордара буолбуттара. Бу үс дьоннор ааттара-суоллара адьаһын чуолкай биллэр. Кинилэр аны бары саха сиригэр улаханнык биллэр бары үһүөн академиктар. Холобур, маҥнайгытынан Василий Николаевич Иванов диэн доктор баар этэ, наука профессора, доктор, наука доктора, профессор олохтон былырыын туораабыта, тоҕуонча сааһыгар туораабыта. Кини академик уонна гуманитарнай чинчийиилэр институттарын дириэктэрэ этэ. Кэлин историческай наукаларга диссертационнай эбиэт председателэ этэ. Кини билинэр этэ Георгий Прокопьевич көмөлөспүтэ, салайбыта, консультация сүбэ-ама биэрбитэ диэн. Онтон икки үөрэнээччитэ билигин бааллар. Маҥнайгытынан, 80 сааһын томточчу туолбут историческай наука доктора, профессор, Саха Республикатын наукаларын академиятын чилиэнэ Анатолий Игнатьевич Гоголев диэн. Кини чистай, адьаһын мин үчүгэйдик билэбин, Георгий Прокопьевич Башарин сүбэтинэн, өҥөтүнэн историческай наукаҕа доктора буолбута, диссертация көмүскээбитэ уонна билинэр этэ хаһан баҕарар. Биһи кэпсэтэр, элбэхтэ кэпсэтэр, быһаарсар, мөккүһэр, иҥинниир этибит, ону дьэ мин үчүгэйдик билэбин. Кини билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлиир профессор, аан дойдутааҕы история уонна этнография кафедратын сэбиэдиссэйэ. Үһүс киһинэн, үһүс наука докторынан Анатолий Николаевич Алексеев буолар. Кини археолог. Эмиэ диссертациятын көмүскүүрүгэр Георгий Прокопьевич элбэх сүбэни, көмөнү оҥорбута. Кини көмүскээбитэ 94 сыллаахха, онно тута профессор буолбута. Кэлин Саха государственнай университетын ректорынан үлэлээбитэ. Билигин кини гуманитарнай чинчийиилэр институттарын бочуотунай директорынан үлэлиир. Бу кэлин тахсыбыт үс томнаах Саха сирин үс томнаах историятын главнай редактора Анатолий Николаевич Алексеев буолар. Эмиэ академик. Кинилэр үчүгэйдик билинэллэр. Атын да үөрэнээччилэрэ олоххо, наукаҕа улахан ситиһиилээхтэр. Биир бастыҥ аспирана, историческай наука кандидата Александр Николаевич Жирков диэн киһи элбэх сыл. 93 сылтан билиҥҥэ дылы Саха ССР Государственнай Мунньаҕын Ил Түмэнин депутата. Араата алтата быыбарданна баһылаах. Уус Алдан уонна Нам быыбардыыр уокуруктарыттан. Кини Ил Түмэн Ил Түмэн бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ, билигин бэрэссэдээтэли солбуйааччы. Кини ити дуонастарга олорон Саха сиригэр историческай наука сайдыытыгар, гуманитарнай наука сайдыытыгар, уопсайынан общественнай наука өй-санаа сайдыытыгар эмиэ улахан кылааты киллэрбитэ. Кинигэ бөҕөтүн таһааттарда, научнай конференция ыыттарда, Киргизияны, Казахстаны кытта, Амосов үлэлээбит сирдэрин кытта, республикаларын, Польшаны эҥини кытта сүрдээх доҕордуу сибээһи олохтоон Саха эрэ уонна Польша, Саха эрэ уонна Казахстан, Саха эрэ уонна Киргизия, атын да республикалар научнай, культурнай доҕордуу сыһыаннара сайдан уонна кэҥээн иһэр. Бу курдук Георгий Прокопьевич наукаҕа бэйэтин кылаатын киллэрбитэ, кадрдар бэлэмнээһин кыттыбыта, элбэх научнай үлэлэри уһуруйбута. Кини олохтон туораабытын кэннэ бары докумуоннарга, бары уураахтарга саха норуотун уһулуччулаах чинчийээччитэ, учуонайа диэн норуот барыта билиммитэ. Бу биирдии киһи уруйута буолбатах, бу барыта Саха Республикатын Ил Дарханын ыйааҕар бааллар. Государственнай мунньаҕын Ил Түмэн уураахтарыгар бааллар уонна правительство уураахтарыгар бары баһарылары барытыгар Георгий Прокопьевич Башарин саха норуотун уһулуччулаах учуонайа уонна общественнай деятелэ диэн ааттыыллар. Кини өссө биир кылаатынан манныгы бэлиэтиэххэ 1966 алтан 1992 алгалы Саха сиригэр баар саамай улахан государственнай наҕараадабыт Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан государственнай бириэмэни аныыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ этэ. Кини манна туох даҕаны астынан туран үлэлээбитэ, сылга биир бириэмэ ананар этэ, Хороҕор икки буолар этэ, табыллыбатаҕына бу бу бириэмэни общественнай наукаларга, бастатан туран литератураҕа, искусствоҕа, культураҕа кылааттарын иһин буотун элбэх киһи ылбыта. Бу литература, культура, искусство кэнники архитектура эмиэ киирбитэ. Инньэн бу наукалары Георгий Прокопьевич бэйэтэ эмиэ үөрэтэр этэ. Миэхэ этэр этэ, хайдах хамыыһыйа председателэ буоламан бэйэтэ тугу да билэрэ суох, дьон эбэтэр атын киһи суруйан биэрбитин ааҕа туруохпунуй диир. Эбэтэр кинилэр тугу эппиттэрин кинилэр сүбэлэринэн сылдьыам дуу диир. Инньэн бу Георгий Прокопьевич эрэйдээх миэхэ кэпсииринэн литература, искусство, архитектура боппуруостарын барытын үөрэтэ сатыыр этэ. Тирээн турар проблемалара диир этэ бэйэтэ. Инньэн кини бу араас наукаларга уонна искусствоҕа адьыһын үчүгэй билиилээх этэ. Онтон бириэмийэ анаммытын кэнниттэн бу лауреаттар үлэлэрин барытын ырыппыт буолан, туох баар балет туһунан, литература туһунан, искусство вопростарын барытын ырытан уонна бу лауреат буолбут дьон туох үчүгэйдээхтэрин барытын ырытан хаһыаттарга кытта таһаарар этэ. Инньэн кырдьык Георгий Прокопьевич этэргэ дылы саха сиригэр Туох диэххэ 1943 сылтан 1992 сылга дылы норуот өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ уонна политикаҕа, ис политикаҕа, бу национальнай политика хайа диэки барара, көнө суолунан хайдах кимиэлээхтик барарыгар буоту улахан кылааты киллэрбитэ. Дьэ, Башариннаах маннык эппиттэр үһү, Георгий Прокопьевич маннык диэбит, учуонайдар маннык эттилэр, маннык бириэмэни ыллылар иҥин диэн кэпсэтии-ипсэтии элбэх, барыта ханнык кэпсэтии наука сайдыытыгар, өй-санаа сайдыытыгар, саха норуотун менталитета сайдыытыгар кэпсэтии буолла даҕаны Георгий Прокопьевич Башарин син биир бу кэпсэтиигэ кэпсэтээччилэр син биир киһини хаһан баҕарар ахтан ааһаллар этэ. Ол быһыытынан Георгий Прокопьевич норуотугар улахан кылааты киллэрбит, общественнай өй-санаа уһуктуутугар кини хайа көнө суолунан, кырдьыктаах суолунан барыытыгар кылааты киллэрбит буолан, кини аата үйэлэргэ сүппэт кыахтаах, норуот билинэр. Ол быһыытынан бүгүн Георгий Прокопьевич Башарин төрөөбүтэ 110 сылын туолар. Кулун тутар 101 күнэ, 1922 сыллаахха Башарин төрөөбүтэ 110 сыла. Онон сибээстээн Дьокуускай куоракка Саха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка студеннар уонна преподавателлэр научнай түмсүүлэрэ үлэлиир бүгүн. Маҥнай профессордар аллеяларыгар Георгий Прокопьевичка сибэкки ууруута буолбут буолуохтаах, миэхэ кэппиттэринэн. Онтон кэнники улахан ааттара зала мунньаннар ахтыы, конференция, чэ, билиҥҥи тугунан эттэххэ, сүрдээх көҥүл форманан Георгий Прокопьевич туһунан кэпсэтии буолар. Доклад да баар буолар, кэнсиэр да баар буолуо, быыстапкалар баар буолаллара этэллэр этэ миэхэ ыҥырыыга уонна аһаҕастык кэпсэтии. Ким бэйэтин санаатын барытын үллэстэр, иҥинниир. Хааччах уох демократия диэн үйэтэ олоробут, ол иһин оннук кэпсэтии буолбут буолуохтаах. Бу Событиенан сибээстээн мин аҕыйах ыстатыйалар уһуйбуттарым кыайан таххыбакка хаалбыттара. Онтон баҕар бу Георгий Прокопьевич 110 сылынан сибээстээн ханнык эмэ хомуурунньук тахсар буоллаҕына мин аҕыйах ахтыыларбын уонна ыстатыйаларбын киллэриэхпин баҕарабын, киллэриэм диэн сананабын. Георгий Прокопьевич Прокопьевы кытта бииргэ үлэлээбит, адьыһын тэҥҥэ сылдьыбыт, адьыһын бииргэ үлэлээбит дьонноттон бэрт аҕыйах киһи хаалан эрэр. Мин кинини 1964 сылтан 92 сылга үчүгэйдик билэбин. 1970 сылтан 92 сылга адьаһын аттыгар сылдьыбытым. Ол иһин мин кини туһунан дьонтон истибитим, аахпытым буолбатах, бэйэтин тугу гынарын, тугу үөрэппитин уонна хайдах үлэлээбитин адьаһын чуолкай билэбин. Кини кафедра сэбиэдиссэйэ этэ, миигин бэйэтин холбуйааччытынан наар аныыр этэ. Оттон мин киниэхэ оттон көмөлөһөөччү эрэ буоллаҕым уонна ол кафедраны салайбатаҕым, ол гынан көмөлөһөр этим, отчуоппутун бииргэ оҥорор этибит уонна кыһалҕа эҥин буоллаҕына кини хаһан баҕарар миигиттэн ыйытар этэ, эн хайдах аныыгын, туох буоларый, маннык баар, оннук баар эҥин диэн. Георгий Прокопьевич үлэтэ сөптөөхтүк сыаналанан кини Саха АССР наукаларын үтүөлээх деятелэ буолбута 1962 сыллаахха, онтон 1972 сыллаахха Россия наукаларын үтүөлээх деятелэ буолбута. Бочуот знага уонна Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннарынан наҕараадаламмыта. 1941 сылларга килбиэннээх үлэтин иһин Сталин төбөлөөх мэтээлэ эмиэ ылбыта 45 сыллаахха. Кэлин Ленин төрөөбүтэ 100 сылын эмиэ көрсө килбиэннээх үлэ мэтээли 1907 сыллаахха ылбыта. Үлэ бэтэрээнэ диэн мэтээллээх этэ уонна Кыайыы Улуу Кыайыы юбилейнай мэтээллэрэ барыта баара. Маны таһынан кини, кини Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо диэн этэ. 1971 дуу, хеттуо сыллаттан ыла. Онтутун эмиэ туох баар саамай бастыҥ наҕараадам бу баар диэн миэхэ көрдөрөр этэ. Кини киһи быһыытынан дьоҥҥо сыһыана адьаһын үчүгэй этэ. Хаһан баҕарар наука киһитэ культуралаах буолуохтаах, хаһан барыта наука киһитэ либеральнай сыһыаннаах буолуохтаах, ханнык баҕарар киһини киһи убаастыахтаах диир этэ. Инньэ, инньэ гынан кини улахан ханнык да өстөһөр киһитэ суох этэ, аха иһигэр даҕаны, научнай эргимтэҕэ да мөккүһэр, кырдьык, кырдьыгы дакаастаһар дьоннор элбэх этэ. Ол ол наука мөккүөрэ туспа, олоххо буолла бэйэ-бэйэлэрин убаастаһаллар этэ. Инньэн кини Үрдээх улаханнык аптарытыатынан туһанар этэ. Ону баҕарар хайдах баҕарар сыаналыахха буолуман биһиэннэрэ наар төттөрү өттүн баран хаалар. Онтуга полуона суох кини бэйэтин табаарыстан хаһан да түһэн биэрбэт уонна ханнык баҕарар учуонай үчүгэйдик сыаналыыр этэ. Мөккүөрэ сөп, оппоненнаһа оппонент, сопернига диспут өҥ кыттыылааҕа атын мнениелээх, ону убаастыыр этэ. Ону кини этэринэн киһи бэйэтэ туспа өйдөөх-санаалаах буолар, ону дакаастыахха наада диир. Дакаастыахха кырдьыгы булуохха наада. Кинилэр миигин дакаастааннар, оннук маннык эттэхтэринэ мин сөбүлээбин диир. Туох да диэн улгумнук сөбүлэһэр киһибин диир. Ону дакаастаабакка эрэ миигин мөхтөхтөрүнэ кырдьык, хомойобун диир. Инньэ диэн туох да аһаҕастык кэпсэтэр этэ. Онон туох мин маннык этиилээхпин. Билигин син Георгий Прокопьевиһы билэр, кинини истибит, үллээбит дьоннор син бааллар. Онон бу правительство Саха Республикатын правительствота, Ил Түмэнэ, Ил Дархан эҥинэ үбүлүүллэрэ буоллар, Башарин туһунан ахтыылары суруйбут киһи бэрт үчүгэй буолуо эбит. Кини туһунан кинигэлэр кинигэ баар, огдообото суруйбута. Саха эрин биллиилээх дьоно диэн Сирияҕа киирбитэ уонна кини үлэлэрин туһунан биобиблиографическай справочник баар ыйынньык. Уонна мин билэрбинэн элбэх атын кинигэ суох. Онон кини научнай үлэлэрэ тахсыбыта. Үгүс научнай үлэлэрэ тахсыбыта. Атыттара чол кэнники иһин тахыахтара уонна сорохторо холобур туохха хомурньуктарга киирбиттэрэ. Онтон киһини үчүгэйдик билэр дьон ахтыылара, сыаналааһыннара таха илик. Ол быһыытынан мин ити инник этиини киллэриэхпэр сөп. Уруккуттан. Баҕар тахыан сөп. Научнай үлэ тахыбыта, ахтыылар, ахтыылар тахыахтарын наада. Дьэ итинник элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ мин кинини кытта элбэхтэ туох диэххэ сөбүй, түөрт сыл бииргэ сылдьыбыт киһим. Түөрт сыл кэпсэппит, ипсэппит киһим, бииргэ үлэлээбит киһим инньэ элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ону барытын биир ахтыыга, биир биэриигэ барытын кэпсиир кыах суох. Атыттар эмиэ кэпсиэхтэрин сөп. Инньэ ити билигин этэн аһарбыт икки академик баар, бэйэтин үөрэнээччилэрэ, наука кандидаттара бааллар, бииргэ үлэлээбит оҕолоро, үөрэппит дьоно уонна аҕыйах кырдьаҕастар эмиэ бааллар, олор үрдээҕин элбэх ахтыыны суруйуохтар этэ. Ол курдук оннук быһаарыы баар буоллаҕына кыттыһыахпытын сөп. Анараа икки Анатолий Николаевич, Анатолий Игнатьевич сөбүлэһэллэр этэ. Александр Николаевич Жирков төрүт үөрэнээччитэ адьаһын сөбүлэһэр буолуохтаах. Мин кинини кытта кэпсэтэ иликпин, ол гынан баран төрүт эрэнэбин. Син биир түһэн биэриэхтэрэ уһуоҕа диэн учууталларын уонна норуот туһугар охсуспут, норуот туһугар үллээбит учуонайы адьаһын билинэллэр этэ. Дьэ онон дьиктини атын ахтыылары кэнники кэпсиэҕим.